Akigose otari kwenda nabuga indako butumumura ali motoriro mumungirira geroso era nyomba omwebera riore gose nakonyorire keba na ebe gasi ya nyomba to ange kyo gotebi gwo kore na boko ijo no lebe ono unarikwa korire gasi by 7:30 nore town ogutaria matoke chibuka abantu ko bale matoke besara byane ko umbi yabiri ni mete yabiri yani unesiringe ko boraiga igoko nge chibesi cyane ntuma jinde biyande na kinga yoko chikochi na toke nguire town nchikwani muna kwangu liga ngotari kuchigari ngone ya bantu economment njera baranda mai tutambuka nchirende ngotambuki sawa sambi ya mwana mambi tingo cha ukaratera naende tona tera yana nani sawa naende ki matoko ko sana matoko ko kon Wiki na baba. Oyo kinyozi ya namba ya nini? Kinyozi studio. Tueba. Tukwara gonsabire ngoko ya ningi manaye yage ngima. Korete ruore yago tari bose no kore. Jina wa nkora. Ne tengo chinarara nchara matukani. Anti uri yaga ko leka nago subwete sana. Igora ga bugora. Ikefunike kyo ugutaniga kwigora ngaraiko uno musongo bona toko musongo kero rito kero gwakaiga gwateba cheers tukore bongo tebalinde Ngakindete. cheers Kene kuliye. sai bona sai nere gochya ke baba utuma etigento no ne ke molende Sai tumbo macho. ne common sense to gutumya alinde no nyene koro mushamba tuko mumonyerere tuko boyfriend gantoki Eto soda ita taka tumo bekiro mo bekiro tarimo. Eto mo bekiro soda. Yes,